Hidayah ini tidak berpenghujung. Setiap kali kita mendapatkan hidayah, ada hidayah yang lain yang disimpan untuk diberi. Setiap kita melakukan hidayah yang baru, ada lagi hidayah yang lain disimpan untuk diberi. Dan begitu seterusnya, sampailah ajal itu mendatangi orang tersebut. Berbicara tentang hidayah. Hidayah ada 3 kategori. Ada hidayah namanya hidayatul bayan. Ada hidayah namanya hidayatul taufiq atau hidayatul ma'unah. Ada hidayah namanya hidayah al-kashf 'anil hujub. Hidayah ini petunjuk yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui akal fikiran manusia. Diberi akal fikiran pada manusia untuk membezakan mana hak, mana batil, mana ma'ruf, mana mungkar. Akal sedikit banyak boleh membezakan. Tapi tidak semua orang yang tahu kebenaran dia melakukannya. Tidak semua orang yang tahu kebatilan dia meninggalkannya. Siapa yang tidak tahu daripada orang Islam ini kalau arak hukumnya haram? Orang minum arak atau tidak? Minum. Walaupun dia tahu haram. Riba hukumnya haram atau tidak? Haram. Orang buat atau tidak? Ramai orang buat. Rashwah boleh atau tidak? Tidak boleh. Tapi dia buat juga. Dalam hal ini dia tahu benda itu salah tapi dia buat. Orang yang tak keluarkan zakat, tahu tidak kalau zakat itu wajib? Tahu, tapi dia tidak buat. Ini dia ada hidayah, tahu mana hak mana batil, tapi dia tak buat yang hak, dia tak tinggalkan yang batil. At least paling tidak dia sudah diperjelaskan mana hak mana batil. Allah Subhanahu wa taala berfirman wa hadainahu an-najdain. Allah tunjuk 2 jalan. Ini hak, ini batil, ini ma'ruf, ini mungkar. Hidayah yang kedua adalah hidayatul taufiq atau hidayatul ma'unah. Hidayah yang bersifat taufik. Apa itu taufik? Ilham yang Allah gerakkan di hati hambanya. Apa itu ma'unah? Bantuan dari Allah supaya seseorang itu mudah melakukan kebaikan. Tidak ada orang melakukan kebaikan di atas muka bumi ini melainkan didahului oleh hidayah dari Allah untuk melakukannya. Kalau tak ada hidayah, tak terlintas pun dalam hatinya untuk melakukan perbuatan tersebut. Maka dengan demikian yang kita minta setiap hari dalam salat, ihdinas siratal mustaqim, dalam qunut, Allahumma hdini fiman hadait, dalam duduk di antara 2 sujud, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini. Hidayah yang kita minta dalam salat itu adalah hidayatul taufik, hidayatul ma'unah. Mohon kepada Allah hidayah supaya digerakkan hati berbuat kebaikan. Dikatakan dalam hadis, innallaha idza ahabba 'abdan hubbiba ilaihil ma'ruf wa wujjiha ila fi'alihi. Allah itu bila sayang kepada hamba, hamba itu dipersenangkan kepada kebaikan dan dimudahkan melakukannya. Dihembuskan, diilhamkan kepadanya kecenderungan untuk berbuat baik. Lalu dimudahkan untuk melakukannya. Kita datang tempat ini i'tikaf di Masjid Darul Ihsan ini, kalau bukan hidayah daripada Allah tak tergerak pun untuk datang. Jadi hidayah adalah pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu kita diajarkan dalam Al-Qur'anul Karim untuk mensyukuri nikmat hidayah supaya ditambahkan hidayah. Hidayah ini tidak berpenghujung. Setiap kali kita mendapatkan hidayah, ada hidayah yang lain yang disimpan untuk diberi. Setiap kita melakukan hidayah yang baru, ada lagi hidayah yang lain disimpan untuk diberi. Dan begitu seterusnya, sampailah ajal itu mendatangi orang tersebut. Makanya dalam hadis, dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala mengatakan, berfirman, Allah akan menambahkan kepada orang-orang yang mendapatkan hidayah tambahan hidayah. Jadi ada hidayah yang lain. Dalam Al-Quran diajarkan untuk kita bersyukur dengan nikmat hidayah.
Katanya alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Segala puji bagi Allah atas hidayah yang diberikan kepada kami. Kalau bukan karena hidayah dari Allah, maka kami tidak mendapatkan hidayah. Demikian Al-Quranul Karim mengajarkan kepada kita bersyukur akan nikmat hidayah. Yang bersyukur dengan nikmat hidayah, maka akan ditambahkan hidayah yang baru. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Ini hidayah yang terakhir, yaitu hidayah yang namanya al-kasyf anil hujub. Hidayah yang gaib jadi jelas, yang tak nampak jadi nampak, bukan dengan mata kasar tapi dengan mata hati. Seorang sahabat Nabi bernama Harithah. Katanya ditanya oleh Rasulullah, katanya ya Rasulullah, kata Rasulullah bertanya kepadanya, "Kaifa asbahta ya Harithah?" Bagaimana keadaanmu wahai Harithah? Katanya, "Asbahtu mu'minan billah." Saya pagi ini dalam keadaan beriman kepada Allah. Orang kalau ditanya apa kabar kan selalunya sehat walafiat. Artinya, bagaimana keadaanmu? Oke. Bagaimana keadaanmu? Boleh tahan. Macam-macam jawaban. Tapi Harithah ditanya bagaimana keadaanmu? Katanya saya dalam keadaan iman yang full dengan Allah. Kata baginda Rasulullah, setiap kata-kata itu ada buktinya. Apa bukti pada kata-kata kamu? Katanya ya Rasulullah, saya ini melihat antara emas dengan batu sama nilainya. Maksudnya tak tergerak hati itu untuk cenderung kepada salah satu lebih daripada yang lain. Dilihat semuanya ini makhluknya Allah. Dan seakan-akan saya melihat arusnya Allah nampak jelas di hadapan mata saya. Macam mana nampak arus Allah Subhanahu wa taala dengan mata? Seakan-akan saya melihat penghuni syurga di syurga sedang menikmati, aku nampak penghuni neraka di neraka sedang kesakitan dan menderita. Nabi menjawab, "Abdun nawwarallahu qalbah arafta falzam." Ini hamba sudah mendapatkan petunjuk cahaya terang di hatinya. Kamu sudah mengenali, yakni punya ma'rifah yang tinggi, lazimkanlah dirimu dalam keadaan seperti ini. Tambahan hidayah yang diberikan oleh Allah kepada seseorang adalah yang tersembunyi, yang gaib akan jadi nampak. Hadza punca daripada ketinggian hidayah. Wa yazidullahu alladhina ihtadaw huda. Dan untuk kita mendapatkan hidayah adalah dengan kita melazimkan diri dengan Al-Quranul Karim. Untuk kita mendapatkan hidayah, kita menghadiri majelis-majelis ilmu. Karena ilmu itu akan menambahkan hidayah. Man izdada ilman falam yazdad hudan, la yazdad minallahi illa bu'da. Orang yang bertambah ilmunya, lalu tidak bertambah hidayahnya, maka dia bertambah jauh dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Wal baqiyatus salihat dan al baqiyatus salihat. Apakah al baqiyatus salihat? Yakni diberitahukan oleh Allah Subhanahu wa taala orang-orang yang mendapatkan hidayah itu salah satunya adalah orang yang sentiasa melazimkan diri mengamalkan dengan amalan al baqiyatus salihat. Apa al baqiyatus salihat? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la an aqula, untuk saya berkata subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar setiap hari lebih saya sukai berbandingkan apa saja kekayaan yang kena sinaran matahari. Kalau matahari terbit kena kepada semua dan menjadi milik saya, dengan baqiyatus salihat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, saya lebih suka baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Dan ini juga yang digalakkan kita berada pada 10 pertama bulan Dzulhijjah untuk memperbanyak al-baqiyatu as-salihat. Kalimatani khafifatani 'alal lisani thaqilatani fil mizan subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Kalimatani, dua kalimat, khafifatani, ringan, 'alal lisani, untuk diucap di lisan,
habibatani, sangat disenangi, ilar rahman, bagi yang maha pengasih, thaqilatani, dua kalimat ini berat, fil mizan, dalam timbangan. Apa dua kalimat yang ianya ringan di lisan, disenangi oleh Allah dan berat pada timbangannya? Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim. Berapa saat nak sebutkan itu? Tapi timbangannya di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah berat. Bukan hanya berat timbangan, tapi disenangi oleh Allah. Basahi ini lidah dengan zikir itu. Wal baqiyatus salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun maradda. Lebih baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wallahu taala alam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita di 10 hari pertama bulan Dzulhijjah ini untuk memperbanyak al-baqiyatu as-salihat sebagai ibadahnya lisan, sebagai ibadahnya akal untuk bertafakkur, dan sebagai ibadahnya hati agar supaya subur dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan kita dengan bertafakkur dan tadabbur akan Al-Qur'an menjadi ubat kepada hati, sehingga hati yang runsing akan menjadi tenang, yang gelisah akan menjadi tentram, yang risau akan menjadi aman, yang takut akan diamankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang bersama dengan Al-Qur'an orang yang paling aman, yang bersama dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala hatinya sehat walaupun tubuh badannya sudah berusia, jiwanya kuat walaupun umurnya sudah lanjut usia. Dengan demikian Quran dan zikir menjaga kesehatan hati dan jiwa walaupun tubuh badan sudah berusia. Lazimkan diri dengan kedua-duanya. Dengan itu kita tergolong daripada golongan orang-orang yang sehat, berimannya sehat, hatinya sehat, takwanya. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.